Tuniniagaanngilagut aamma tuniniagaalernavianngilagut. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede Donald Trumpip nunatsinnut soqutiginneqqilernera pillugu taama akivoq. Kalaallit Nunaat inuiaat kalaallit pigaat, tuniniagaanngilagut aamma tuniniagaalernavianngilagut. Inuugujoq, juulliaqqamut aqagunnerani Qanorooq isiginnaarluarisi. Naalagaaffik isumannaatsuussappat nunarsuarmilu kiffaanngissuseq atuutissappat USA-p Kalaallit Nunaata aqunnissaa oqartussaaffiginissaalu pisariaqartoq USA-mi januaarimi præsidentinngoqqilersoq Donald Trump allappoq. USA-mi præsidentinngoqqilersoq Donald Trump USA-p nunatta oqartussaaffigilernissaannik suli eqqarsaatersuuteqarpoq. Trumpimmi Kalaallit Nunaat suli soqutigalugu inuit attaveqatigiittarfiani Truth Socialimi allappoq. Naalagaaffik isumannaatsuussappat nunarsuarmilu kiffaanngissuseq atuutissappat USA-p Kalaallit Nunaat oqartussaaffigisariaqarpaa. Trump taama nalorninngitsigaluni allappoq. Kalaallit Nunaalli pisiariumanerlugu allassimanngilaq. Siulianili præsidentiunermini, tassa 2019-imi, Kalaallit Nunaat pisiariumallugu oqarnera nunani tamalaani aalassatsitsingaatsiarpoq. Taamani Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen danskillu ministeriunerat Mette Frederiksen ersarissumik akuersaaratik akissuteqarput. Kalaallit Nunaat tuniniarneqarnavianngilaq. Qujananngilarluunniit tuniniarneqarnavianngilaq. Taamani aamma Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip nunarput tuniniagaannginnerarpaa. Donald Trump USA-p Danmarkimi aallartitassaanik toqqaaqammappoq. USA-p Sverigemi siornatigut aallartittarisimasaa 49-nik ukiulik Ken Howard Danmarkimi aallartitanngussaaq. Tassunga tunngatillugu Donald Trumpip Kalaallit Nunatsinnut suli soqutiginninnini qaqeqqippaa. Kalaallit Nunaat inuiaat kalaallit pigaat, tuniniagaanngilagut aamma tuniniagaalernavianngilagut, Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede Donald Trumpip nunatsinnut soqutiginneqqilernera pillugu taama allakkatsigut qisuariarluni akissuteqarpoq. Kalaallit Nunaat inuiaat kalaallit pigaat, tuniniagaanngilagut aamma tuniniagaalernavianngilagut. Kiffaanngissuseq ukiorpassuarni sorsuutigisarput sapangissanngilarput. Nunarsuarmioqatitsinnilli suleqateqarnissamut niueqateqarnissamullu suli ammassaagut. Pingaartumik nunat sanilerisagut eqqarsaatigalugit. Sunami tamarmi Danmarkikkooqqaarsinnaanngilaq. Suleqateqarnermi puigunngisaannassavarput uagut naleqartitagut tunngavigalugit ingerlasoqassammat. Qaqugumummi inuiaat kalaallit nunaminnut piginnittuunerat immeraassutaasanngilaq. Naalakkersuisut siulittaasuat sammisamut tunngatillugu apersorusussimagaluarparput, piffissaqanngitsorli ilisimatinneqarpugut. Kalaallit Nunaat tuniniagaanngilaq aamma nunarput sinnerlugu Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz DR-imit apersorneqarnermini oqarpoq. Det er, at Grønland stadigvæk ikke er til salg. Det var Kalaallit Nunaat tuniniagaanngilaq, neqeroorut siulleq 2019-imi takkummat tuniniagaanngilaq, aamma suli taamaappoq. Amerikamiunut suleqateqarnerup annertusinissaa kissaatigaarput, soorlu illersornissaqarfiup, ilinniartitaanerup inuussutissarsiornerullu tungaatigut suleqatigiinnerunissaq takorloorneqarsinnaasoq. Kisianni tuniniagaanngilagut aamma Amerikamiunit nakkutigineqarluta aqunneqassanngilagut. Men vi er ikke til salg, og vi skal heller ikke kontrolleres af amerikanerne. Nunarput sinnerlugu Folketingimi ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam DR nutaarsiassaqartitsivianut aamma akissuteqarpoq. Akissuteqarmini Kalaallit Nunaat nioqqutissaanngitsoq Høegh-Damip naqqissuserpaa. Præsident Trumpili, imaluunniit præsidentinngortussaq Trumpi, Kalaallit Nunaannut soqutiginninnera pillugu oqaloqatiginissaa ammaffigigitsik aamma akissuteqarluni. Kalaallit Nunaat Issittumi aallartitamik toqqaassaaq. Danmarki nunarpullu ukiuni arlalinni isumaqatiginninniaraluarlutik maanna aalajangiunneqarpoq nunatsinniit Issittumi aallartitamik toqqaasoqarnissaa. Nunarput Issittumi siunnersuisoqatigiinni maajimi 2025-mi atuuttussamik Issittoq pillugu aallartitassamik toqqaassaaq. Naalakkersuisut Issittumi aallartitassamik nutaamik toqqaanissaanik innersuussinissaanillu isumaqassaaq. Naalakkersuisut tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allapput. Issittumi aallartitatut atorfinittussaq Nuummi Københavnimilu allaffeqassaaq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik piniartunut aalisartunullu aningaasaqarnikkut ikiorsiipput aallarteqqinnissamullu tapiissuteqarlutik. Aalisartut piniartullu 24 Qaanaamiittut Siorapalummiittullu aningaasanik ikiorserneqarput. Ikiorserneqarneranut pissutaavoq silap pissusiata allanngoriartornerata malitsigisaanik aalisakkanik piniagassanillu pisaqarniarnerup ukioq manna ajornarnerusimanera. Taakkua saniatigut piniartut aalisartullu Tunumiittut marluk aamma ikiorserneqarput. Pitereernerata kingorna annaasaqarsimanerat peqqutaalluni tapiiffigineqarlutik. Aningaasaqarnikkut ikiorsiinerit katillugit 505.324 koruuniupput. Nuummi qamuteqalattartut peqatigiiffiat qamutit aputeqaleqqaarneraniit asimiitilluni ajutoortoqarnerani politiinut qatserisartunut Issittumilu sakkutooqarfimmut annaassiniarneranni kajumissutsiminnik ikiuuttarput. Annannissamut 90 procent sinnerlugu iluaqutaasinnaavoq imaattoqaraanni apummatoorussaaq. Una pullanngitsoorukku ilimanaateqartorujussuaq apunnaaqqanik pissasugut. Una pullakkukku qulaaniingaatsiarsimaasinnaavoq qulaaniiginnartugut. Taamaakkami annassutaangaatsiarsinnaavoq pingaaruteqartorujussuullunilu angalaarneq. Uanga ujaasissutit saamiittut tamarmik aamma pivaat, aamma kissaatigaarput kikkut tamarmik snescootertartut imaluunniit angalaartartut qaqqani taamaattoqassasoq. Ammartarfeqarpoq. Nuummi qamuteqalattartut peqatigiiffianni qamutinik kajumissutsiminnik annaassiniaasartut Search and Rescue-miittut 15-iupput. Taakku ajutoortoqarsimatillugu oqartussaniit ikiortiserineqaraangamik ima ittunut ikiunnissaminnut piareersimajuartarput. Snescooteriinnaanngillat aamma pisuinnaat imaluunniit sisorariartut assigiinngitsullu. Taakkua aamma orniguteriataartarpugut ilaanni soorlu assersuutigisinnaavarput pisuinnaat ataaseq aamma matoorussaanikuuvoq, taava snescooterinnit sukkasuumik orninneqarluni taamatut ikiorneqapallannikuuvoq. Taamaakkami assigiinngitsuupput tassa immaqa nunamukartut tamarmik, aputinukartut, aqisserniartut, pisuinnaat sisoraatinillu. Ukiuni kingullerni qamuteralaat atorneqarneruleraluttuinnarneri motoriisalu sakkortunerulerneri ulorianartorsiortitsisinnaanerat eqqumaffigileqassasoq aamma oqaatigaa. Snescooterit piginnaasai tassa angalaarneri qaqqanut majuarsinnaaneri sakkortuligaluttuinnarneri, tassa pigaarukkaluttuinnarneri malitsigalugu tassa aamma isumaqarpoq ulorianarsinnaasartoq. Taava kisianni iluamik atortoqaraanni iluamillu ingerlaaraanni soorunami aamma qanoruna, nuannarineqarluarpoq taavalu timersuut peqqinnartut immaqa taasinnaallugu. Tassa Danieli sumiinnersoq una aalajangersinnaavaa qanoq ungasitsiginersoq meterinik taavalu aamma tikkuartuisinnaavoq. Lavinetaske taava. Makku atortorissaarutit ajutoortoqarsimatillugu annaassiniaalernermi piareersimatinneqartuartarput. Qaqqani pisuttuartilluni qamuteralannilluunniit ingerlaassagaanni aput ima ittoq sissuigassaasarpoq. Ukiut kingullerni tamatta nalugunanngilarput silaanna allanngoriartorpoq. Taava ilaanni sermeeriarluni ataani, qulaani aput, qulaaniit suli immaqa aput masannerusoq. Taamaasilluni aamma aput sisoornissaanut ilimanaataa qaffatserujussuarlugu aamma tamakku peqqutaaqataapput eqqumaffiginissaat. Atortut uummarsaanermut atortut, hjertestarterimut atortut ekstranik peqarpugut. Ikiueqqaarnerit pikkorissaassutigineqartarput kiisalu apummik sisoortoqarsimatillugu annaassiniaanernut tunngasunit ukiut tamaasa peqatigiiffik pikkorissaasarpoq. Qamuteqalattartullu atortorissaarutit tungaatigut eqqummaarinneruleriartorput. Maluginiartarpoq assigiinngitsorujussuusut atortut tungaatigut. Ilai atortoqartarput ajunngitsumik, ilai atortui atortoqarnatik angalaariataartarput. Kisianni tassa ajutoortoqallattaanerit kingunerisaannaat aamma malunnarpoq inuit eqqumaarinnerulersut. Nuummi qamuteqalattartut peqatigiiffiata qamutit kajumissutsiminnik ujaasisartut annaassiniartartullu 2011-mi pilersippaat. Ukiumi qaangiutilersumi nersorinnilluta Talu qujaniartarpugut. Sisimiunilu qujaniarfigineqartut ilagaat meeqqanut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartunut paarsisartut kommunip nersornaasiuttagaannik sisamanngormat tunineqartut. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqaraangata aappariit Marianne aamma Hans Nielsen aammalu anaanaq kisimiittoq Najaaraq Poulsen meeqqamik tigusigallarnissaminnut ulloq unnuarlu piareersimajuartarmata aammalu kissalaamik asanninnermillu tunniussaqarnissaminnut piareersimajuartarmata sapiitsuliortutut maligassiuisutullu borgmesterip oqaatigai. Qularinngilaaralu ilaqutariit paarsisartut misigisaat ilaatigut sakkortusinnaasaraluartut meeqqanut taamak angitigisumik asannillutillu ikiuerusussuseqarnerat meeqqat pineqartut uummataannut inuunerisa sinneranut ikkuttarsimasasut. Meeqqat angerlarsimaffissinni sammilluartarnissaat pingaartitarivarsi kiisalu misigissutsimikkut qanoq inissisimanerat aallaavigalugu eqqartueqatigisarnissaanut ulloqartitsisarnissarsi inissaqartittarlusiuk. Pingaaruteqartorujussuuvoq meeqqat nalinginnaasumik ingerlaqqinnissaat inuiaqatigiinnut. Taanna pingaarnerpaasarpoq, asanninnermik tunineqartuaannarparput. Meeraq kinaagaluarpilluunniit uagutsinnut eqqinneqartoq. Aappariit avannaaniikkallaramilli meeqqanik paarisaqartarsimapput 2011-milu Sisimiuniileramik paarsisartuunertik ingerlatiinnarpaat naak pingasunik namminneq qitornaqaraluarlutik maanna inersimasunngoreersunik. Qatannginnisut isigisarpaat. Aamma taanna aallartinnialeratta eqqartoraannikiuarput tamatta. Meerannguit ikiitsillutigu tamatta. Meeqqat paarisartakkappit meeraq qitiutikkusullugu angajoqqaavi suleqatiginiartuartarpatit naak ilaatigut suleqatiginiarneq ilungersunartoqartaraluartoq. Najaaraq Poulseni ukiut 25 sinneqartut matuma siorna paarsisaleqqaarami ADHD-qartunik annertuumillu innarluuteqartunik paarsaqartarsimavoq. Ukiulli ingerlaneranni angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartariaqartut paarisarsimavai. Qamaniitittuartarakkit kina inunnguaq qanoq ittuugaluarpalluunniit immikkoortinnagit. Aamma nalusannginnakkit tusartarlugillu meerannguit ilaat nakkutigineqarpallaanngitsut. Taamaammat uummateqarfigisupilussuugakkit meerannguit uanga aallunnissai. Pisat naqqaniit suliarineqartarnerat ilinniartitsissutigisarpat taamatullu ilinniartitsisarneq qularnanngitsumik meeqqap imminut tatigineranik inuunermilu sinnerani nuannersumik eqqaamasassaanik pilersitseqataasarsimassaaq. Najaaraq umiatsiaqarami ikertuumilu illuaraqarluni aasat tamaasa meeqqat piliartoqatigisarpai. Eqqannguatsinniikkamik eqaluppassuit, saarullippassuit, tunutsinni qaqqami tappikani umimmaallu tuttullu. Nunaqqatigisaratik alutorsarsuartarput taamaalillutik. Meeqqat alutorsaannaratik pilineq pinngortitamiinnerlu iluaqutigisaraat Najaaraq oqarpoq. Maluginiartaraara iluaqutaarsuartaartartoq asimi nammineersinnaaffeqaramik, misiligagassatik, ikioqatigiillutik, kiffaanngissuseqarlutik asimi nuannarisupilussuusaramikku. Meeqqat asimiittarnertik nuannarisangaaramikku siunissaminnut takorluugaqalersartut Najaaqqap takusinnaasarsimavaa. Malugisarpara nuannaartorsuataartaraanga. Namminnerooq angisuunngoruni aamma taamaattutaarusupput, umiatsiartaarusupput, illuaraqartaarlutik, piniarlutik. Tamannguaq siullissiorluarniarisi, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Qujanarlu. Qujavugut nersornaasarneqartullu maanngaanniit pilluaqquagut. Aqagu juulliaraq juullillu nalluttuini aamma Qanoruumi sulisut juullisioqataasussaammata tallimanngorpat decembarip 27-ni aatsaat kingumut Qanorooqaqqikkumaarpoq. Nunaqqatigut juullisiorluarnissaannik kissaallugit juullimi pilluaqquagut, aqagulu iterluarnissassinnik kissaallusi unnussiorluarniarisitoq.